Bana ba Nzambi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu. Ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa matuku muanda mukulu a ngondo muitanu bua tuetu kutendelela Nzambi mu mukulu wetu wa tshiluba. Tudifila ne mioyo ne misuke yetu yonso kudi Mukalenge. Eyo bana ba Nzambi, tshiakabidi ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu bonso buenu kunudi nuikalangana mu dina dia Kilisto Yesu Mukelenge wetu. Amen. Dianyi ndi Muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishoni yetu ya kale diobikila ne Presbyterian. Ne disanka bua tuetu kupetangana kabidi dituku edi bua tuetu kumutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba. Nudi anu mua kuibanya lumu luimpe elu kukuabo badi bua bantu bonso bikale ne tshikondo tshia kuteleja diyi mu muakulu wetu. Ebu mbualu butuakadi nabu. Tudi kabidi bamanye bimpe bua ne kudi ba bungi mu matengu a malaba onso anayi badi mu binyongopelu. Tudi ne muanetu kabidi udi mushiyangana ne buloba, muanetu Medar Kwete Musangu luseke lua kakubula pekuaka. Tutushiye meku onso munda mua tshianza tshia Nzambi ne aba batudi katuyi bamanye, nansha mu meku etu kabidi bana betu bakushiyangana netu, netubashiye munda mua tshianza tshia Nzambi. Nzambi musambi mulelele alame misuka yabu. Badi babedi mu mpitadi, Mukalenge wetu abondope. Bua ditunga dietu didi ne lutatu, Yehowa musambi mulelele amanye mua kuashangana ne bantu bandi. Aa malu atuakadi nawu nunku ne tuimba musambu wa bonso utudi bamanye ne Yesu musungidi wanyi kadi kumpala kua tuetu kulomba Nzambi bua kubala Diyi dia Nzambi. Nunku musambu eu mutuimbile kudi tatu Pasteur Kanku badi bamanye bimpe bualu bua tudi nende kunoko ku Canada. Nunku wa kuimba musambu eu bu muakadi nyuma mumulombole, nunku tuetu netuende tumulonda mu mushindu udi wimba musambu udi ba bungi basue, musambu wa busambi kabidi. Kumpala kua mene kuanji kuimba, bundi nabu mbua kujingila bamamu bonso ba buloba bujima dituku dilenge, bualu bua Lelu ndituku dia bamamu baledi, fete des mères. Disanka dikala kunudi miaba yonso ne nuikalangana bamamu bua mudimu mukole unuakakuata kuenda netu ngondo tshitema pashishe nuenu kututuala panyima miaba yonso ituakadi tuenda nuenu bamamu nuakadi netu. Bualu bua meme Nzambi tshiakadi mua kuikala miaba yonso nakateka bamamu bu bandeji benu. Yehowa wetu anusankishe anusambe menemene bamamu. Mu dina dia Kristo, amen. Nunku netuteleje Tatu Pasteur Kanku udi utulombola mu kuimba ne bisanji musambu wa Palomalu Yesu Musungidi wetu. Pasteur Kanku udi pasteur wa mishonyi yetu ya APSM kabidi ya ku Kinshasa idi babikila ne CPK. Kadi tudi nende kunoko. Netuimba bonso musambu eu. Yesu Musungidi wanyi, Tuasakidila tatu pastere Kanku bua wakutupingaja kuetu kabidi. Nunku bamana kuimba musambu eu netulombe Nzambi bonso. Tulombayi. Tatu Nzambi tudi tukuelela mbila diba edi bua mesu ebe atangile kutudi. Bualu etshi ntshikondo tshituakumana kudisuika bua tuetu kuikala tukutendelela mu muakulu wetu. Nyuma webe atulombole pakumbane diba dia kubala mukanda wa Nzambi mene. Nyuma webe akangule mitshima yetu ne aba bonso badi bateleja bua diyi dipete muaba munda mua mitshima yabu. Misangu mikuabu tuetu bu bantu netuakule mu tshikoso, kadi nyuma atambe kutuyisha nangananga mu bikondo bidi biakane kabiyi biakane kabidi. Tudi tukulomba ne disengelela nunku mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Matayo chapitre itanu verse anu umue wa muinayi. Badi bamba nunku nunku, pashishe netuye kabidi mu netuye kabidi mu mukanda wa Luta chapitre umue bantu nebabala to mvese wa ku too ne kudi 22. Kadi misangu mikuabu tuetu ntubala anu mvese umue wa ku mudilu au anyi too ne ku 3, mbualu butudi bamanye. Mukanda wa Mata badi bamba ne badi badila badi ne disanka bua bobo ne basambibue. Matthieu 5 chapitre 5 verset 4. Badi ne badi badila badi ne disanka bua bobo ne basambibue. Netuye mu mukanda wa Luta chapitre umue verse umue netuye nansha too ne ku muibidi misangu mikuabu anyi muisatu kadi bantu miaba idi nuikala nubala umue too ne kudi 22 mu matuku Luta ne, na, Luta ne Naomi mu matuku aa pakadi balumbuluishi balumbuluisha bilumbu tshiyole tshiakadi mu buloba muntu mukuabo wakumuka mu Beteleheme wa Yuda, wakaya bua kushikamaye mu buloba bua Moaba, ne yeye ne mukashi wandi ne bana bandi ba balume babidi. Dina dia muntu eu diakadi Elimeleke, ne dina dia mukashi wandi diakadi Naomi, Noomi, ne, mem, ne mena a bana bandi ba balume babidi akadi Malona ne Kiliona. Bakadi bena Efele, Efelata ba mu Beteleheme wa Yuda. Bakalua mu buloba bua Moaba, bakashikamamu. Elimeleke mbayandi wa Naomi wakafua, yeye wakashala nkayandi ne bana bandi balume babidi. Bobo bakasela bakashi ba Bena Moaba, dina dia mukuabo Opa ne dina dia mukuabo Luta. Bakashikamamu bu bidimu 10. Malona ne Kiliona bakafua. Bubidi buabo mukashi eu Wakashala nkayandi, kayi ne bana bandi, kayi ne mbayandi. Pashishe yeye wakabika ne bamamuanende bua kumukaye mu buloba bua Moaba, bualu bua yeye wakamana kumvua lumu mu buloba bua Moaba ne, Yehowa wakashala kupingana kudi bantu bandi bua kubapeye biakudia kabidi. Yeye wakumuka ku muaba au wakadiye ne bamamuenende babidi ba bakaji nandi, bakaya mu njila bua kupinganabo mu buloba bua Yuda. Naomi wakabambila, Bamamu muenu wanyi babidi ne, Yayi bienu nupingane, nupingane mukuabu ku nzubu wa mamu wandi, mukuabu ku nzubu wa mamu wandi. Yehowa anuenzele malu a kalolo bu munuakenzela ba mufu ne meme kabidi. Yehowa anuvuije bubidi buenu ditalala mu nzubu ya bamba yenu. Pashishe yeye wakatuangana nabo mishiku, bakabandisha meyi abo, bakadila. Kadi bobo bakamuambila ne, Nansha, netupingane nebe kudi bana benu. Naomi wakabambila ne, Bana banyi, nupingane nuye nanyi bua tshinyi? Ntshidi ne bana ba balume munda muanyi bua bobo bikale bamba yenu anyi? Bana banyi, nupingane, yayi mu njila wenu, meme nakamana kupita bununu bua kusedibua kabidi. Bantu nebatungunuke bua kulama diba bualu bua biamu bidi bitukuata bidi bibala tususa tua meba. Nunku tuakubala mu mukanda wa Luta, mukanda wa Matayo, kumpala kwa kujingulula netuanji kumvua kabidi musambu, nunku netuakula mu tshikoso bualu bua nyuma natujinguluile malu makuabu kabidi. Nunku tuimbayi musambu eu, tuutelejayi musambu udi mutuimbila kudi bena kele betu ba mishonyi, kadi bakawimba mu muakulu wa Lingala. Apa badi bamba anu bua munya wetu ateme, muinda wetu ateme mene. Nunku netutelejayi. Moninga pelisa mwinda na yo mosusu alanda yo Moninga pelisa mwinda na yo mosusu alanda na yo alanda yo butu na moi na nzelekendeki mobikisi moninga pelisa mwinda na yo mosusu alanda na yo alanda yo butu na moi na nzelekendeki mobikisi moninga pelisa mwinda na yo mosusu alanda na yo moninga nani awelaki yo Yesu nkolo na yo moninga nani awelaki yo Yesu nkolo na yo na yo alanda Yesu Azali kozela zela yo Alanda yo butu na moi Na nzela ekendeki mobikisi Moninga pelisa mwinda na yo Mosusu alanda na yo Alanda yo butu na moi Na nzela ekendeki mobikisi Moninga pelisa mwinda na yo Mosusu alanda na yo. Eyo, tuakumvua musambu mutuimbila kudi bena kele Ndatuambila muakulu wa Lingala bamba bua ne, Muinda anyi muinda wetu ateme muinda webe ateme. Temesha muinda webe. Bu munakuamba bua se netuakula mu tshikoso, diyi dietu dia lelu didi anu mu mvese wu wa Matayo didi diamba ne, badi badila badi ne disanka bua bobo nebasambibue. Badi badila badi ne disanka bua bobo nebasambibue. Kikayi nakuamba ne biakadi bimpe bu mudi dituku mene dia bamamu bamamu batulami bamamu badi benda netu panyima bamamu badi batowesha mayi kutuaji ku buana buetu too ne tshikondo tshituakukumbaja bua kuikala bietu bu bantu. Kayi nakuamba ne biakadi bimpe Ngebanyangana ne bana betu bonso ba mu Kilisto, nangananga bu mudi dituku dia bamamu baledi, mudi bena Mfalansa bamba ne, Fete des Mères. Aba bonso bakatumike mu bua bobu kuinyika dina ne mamu muledi. Nakuangata meme ne biakadi bimpe tuibanyangana bua kumona mushindu udi musambi mulelela Nzambi kena ulekela bantu nansha mu ntatu mikale ya mushindu kayi. Tudi tumona muaba eu bualu nakuangata mu malu adi babikila malu a mioyo ya bakaji ba kale. Momu emu nakuamba ne biakadi bimpe ngamba mene bualu bua mamu Naomi. Bualu budi muaba tshiena musue kuimana nangananga pa bualu bua Luta ne Opa. Kadi ndi nsue kuamba bualu bua ne Nzambi udi musambi. Nzambi wakamona mutshima wa Naomi, mutshima wa mamu Naomi mumana kuikala ne dibungama, kayi ne ditekemena kabidi kukuabo, bualu bua bionso biakadiyi nabi bionso kakabimona kabidi ne mesu a buntu. Mulume wakadi nandi, yeye wakashiyangana nandi. Bana bakadi nabo, bobo bakamushiya. Naomi, mamu Naomi wakadisangana nkayandi. Kadi anu bua bukole bua ditabuja diandi, musambi wakadiku, musambi udi kayi ulekela bakaji ba mu lufuila, musambi udi kayi ulekela bana ba nshiye, musambi udi kayi ulekela bantu banunu, yeye musambi au wakadi nandi. Musambi wakadi ne mamu Naomi mu bununu buandi. Kadi tudi bamanye mbualu budi bantu batamba kuakula misangu ya bungi mu maisha a bungi. Bantu badi bamba bualu bua tshilejelu tshia mamu Naomi. ne bamamuenende Opa ne Luta. Bamamu bakadi ne dijinga, bana bende mamuenende bakadi ne dijinga dia kuyabu nandi. Yeye wakabasengelela bua bapingane, bualu bua kakadi nditekemena dikuabu bua ne nabasankishe. Kadi musambi mulelela wakamona kondo ka muoyo ka mamu Naomi, bunene bua ditabuja diandi. Mu bana aba babidi, bu mutudi bamanye, mbualu budi bayishi ba bungi bayisheyishe. Opa yeye wakabambila, nupingana ku menu kudi baledi benu, misangu mikuabu Nzambi nanusambe koko. Yeye wakusua kabidi bua kubabenesha. Kadi umue wakapingana bu munudi bamanye. Mukuabu yeye wakamulamata, wakamba ne, Nzambi webe neikale Nzambi wanyi. Kadi adi kandiyishi dietu dia lelu, bualu buetu budi anu bua busambi. Nzambi udi usamba bakaji ba mu lufuila. Nzambi udi usamba bantu banunu. Nzambi udi usamba bamamu. Yeye Nzambi udi kayi ukudimuka diyi dianyi, ndi ngamba ne asambe kabidi, bualu bua yeye kena Nzambi udi ukudimuka. Nzambi wakadi makelela nyeye udi kutone lelu. Nzambi udiku lelu neikala kutona tshiendelele. Nzambi udi mumona bakaji ba mu lufuila, umona bana ba nshine bantu manunu, yeye nabasambe. Nzambi udi usamba Naomi kuakapinganaye mu buloba buabu, bualu bua mu buloba buabu wakaya mu nzubu muabo, muabo wakapetanganaye ne Mboza, momu mu Mboza muakalua disanka too ne kudi Luta. Bualu buanyi budi anu bua ne Nzambi mushindu udi usamba bantu. Kusamba mene nkuamba tshinyi? Kusamba se nkukeba mushindu wa kukepesha majitu anyi lutatu lua muntu ludi mua kuikala lua mubidi anyi lua mu meji, muikale nansha mujimija babu anyi mujimija bintu biende, kayi kabidi nditekemena dia ne meme nensankishibue kabidi. Ngakatamba kumvua ba bungi bantu badi ne musambi wa bana ba nshine, bantu banunu bakaji ba mu lufuila. Yeye utshidiku bua kusamba kabidi bantu bandi. Nzambi udi kayi ukudimuka. Nzala ya kubumbusha mu buloba buabo, bakuya batangila mu buloba bua Moaba. Nzala, nzala tudi tumona lelu idi itangalaja bantu bayayi miaba mishilashilangane. Nzala kayena manya mua kuteka bantu muaba umue, ba bungi bakuya bena bimuangi anu bualu bua nzala. Nzala yakumbusha mamu Naomi ne mulume wandi mu buloba buabo bua kuya mu buloba bua Moaba. Ngendu ya bantu idi munda mua bianza bia Nzambi. Muntu mukuabo wa ku Betelehema wa Yuda, Ebimeleke, yeye wakujuka anu bualu bua nzala bua kuya kukuabo bua mona nansha busambi koku aku. Kadi mona badi baya, badi bafika, udi uya koku aku bua kushiya imamu Luta nkayandi kayi ne mumulami mulelela anu Nzambi. Masama akakuata bantu koku aku, bobo bakafua ni mbana ni ntatu muina. Lufu ludi lulua kudi bantu bua kufila mikoso munkatshi mua meku a bantu. Nzala idi itangalaja bantu. Diyi dietu didi anu bua ne musambi mulelela yeye wa kusamba Naomi. Mamu Naomi wa kusambibua nansha muakashalaye ne bana bandi ba bakaji ba mamuenende. Yeye wakubasengelela, kadi wa lulamatu wakamulamata Luta mene, disanka diakafuma kudiye. Yeye Luta wakasamba kabidi mamu Naomi. Bana ba Nzambi, diyi edi lualu kutudi bua tshinyi? Nakusua mukuamba bua ne tupinganayi, yeye udi uyisha bualu ebu Yesu Kilisto mene udi usamba bayidi bandi, bualu wakamanya bua ne yeye kena wikalangana nabo bikondo bionso. Mumanya ntatu yakadi mua kubakuata, bualu bua bobu bakadi mua kubapidia munkatshi mua bantu, mutu tubikila sosiyete. Nunku yeye udiku bua kubakolesha mu mitshima. Mu mvese muinayi wa Matayo udi wamba ne, mu Mfalansa bali kutuambila bimpe ne les affligés sont heureux, une consolation les attend. Les textes envisagent non les larmes qu'on verse à cause des vicissitudes de la vie, mais les peines qu'on éprouve à cause de la communion avec le Seigneur Jésus. Babungi badi badila badi ne disanka bua bobo ne basambibue. Tudi tumona bana ba mugongo katataka ba bungi badi badila be, badi badila bua nzala, badi badila, badi badila bua nyota, badi badila, badi badila bua biakuluata, badi badila. Kadi musambi mulelela udiku yeye nanusambe, nanusambe tonu ku muoyo wa tshiendelele. Bu binuikale ne lulamatu ne ditabuja dikole bu diakadi nadi mamu Luta, mamu Naomi, bu binuikale ne ditabuja dikole bu dia bayidi bandi mene ba Kilistos, yeye udi ubakolesha ku muoyo wamba bua ne Badi badila badi ne disanka bua bobo nebasambibue, bualu bua Nzambi udi musambi mulelela. Bana ba muena Kongo, ndi manye nuakupuekesha binsonji mutantshi mule. Nzambi wenu wakanumvuila, wakunutumina too ne muntu udi ne ditshina dia Nzambi munda mua mutshima wandi. Mbua yeye enze mushindu udi mua kunusamba misangu mikuabu, anusamba mu yeye. Nunku bualu budi muaba eu, nansha bialua malu kutudi mu nzubu yetu, mu ditunga dietu, bualu bua bena lukuna badiku badi batutatshisha, butudi nabu mbua kuikala ne ditabuja bua ne yeye udi musambi mulelela. Nangananga bualu budi bua bamamu, musambi udiku. Yeye udi manye mua kunusankisha bua mudimu mukole unuakamuenzele ne unutshidi numuenzele too ne katataka. Bualu bua meme Nzambi tshiakadi mua kuikala miaba yonso nakanutekela bamambu bandeji benu. Nunku bua bualu ebu disanka difume kudi nuenu bamamu. Bua bualu ebu tshianza tshia Yehowa tshikale kunudi miaba yonso unudi nuikalangana. Bualu bua nudi bandeji balelele, nudi basambi balami ba bana bua bobo bafika ku mulongo wa buntu mene, bamamu baledi bu mamu Nomi. Yehowa wetu anusankishe. Yehowa wetu anuvudijile masanka abandishe mpala wandi kunudi, anupe ditalala. Badi babikidibua ne mbakaji ba mu lufuila, yeye anusambe. Bantu banunu, yeye anusambe. Bana ba nshi, yeye anusambe. Bamamu baledi muabu nudi nuikalangana, yeye anupe bukole. Binuikale nutshidi nuamuisha, yeye anusambe, anupe bukole. Nukoleshe bujitu buakamanaye kunupesha bua bana. Masanka afuma kunudi mu bikondo bionso, bualu bua yeye kena ukudimuka. Nzambi wakasamba Naomi utshidiku bua kusamba kabidi bamamu ba mu tshikondo etshi. Diyi edi dinusankishe, dinukoleshe mu dina dia Kilisto Mukelenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tulualu kudi. Tudi bamanye wewe kuena kudimuka Nzambi wa kusamba Naomi. Nzambi udi kayi ukudimuka. Tumanye dituku edi ndituku dia bamamu. Tuakusubua ne tubavuluije meyi adi atuleja muoyo, malu a muoyo a bamamu anyi bakaji ba kale bua bunene bua ditabuja. Bua misangu mikuabu, Noa mikale tshilejelu kudi bamamu bakuabu ba mu tshikondo etshi mu kusomba kuabu. Mu kukolesha kua bana, mu kuenza kuabu kua malu. Nzambi wetu ikale musambi wa bamamu bonso badi babikidibua ne, bamamu baledi, nansha bana nansha bakole. Mukalenge wetu ikala Nzambi wabu. Tatu wetu, etshi ndilomba dietu. Tutulombele bonso badi mu bikondo batua mikemu mu nzubu ya mpitadi, bakuabu bapuekesha binsonji bua bamue ba mu nzubu yabu kabenaku kabidi, bu mudi mu nzubu mua bana betu mu diku dia tatu Medard Musangu, mbua se, wewe ubasamba menemene. Busambi bua bantu budi bua tshitupa tshipi, wewe udi usamba too ne ku muoyo wa tshiendelele. Tulombela badi mu mpitadi, amba di dia bunzambi ubondopa bantu banunu, bana ba nshiya. Tulombele ditunga dietu, tulombele masalayi adi ku esete, tulombele mukelenge wetu ne ba mu nzubu muende ne bana bandi, diku diandi mene. Tatu wetu tuasakidila bualu bua udi umvua kulomba kuetu, bua bualu witabuja dibenesha dietu. Katataka kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua nuenu kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa anulame anusankishe.